sang na tawn na shing na re ai. Ndai ten hta e, ngai hku na, Jinghpaw laika she hpa sa shanglawt gasat hkingram nga lam hpe e, shaloi shaloi na, anhte na ten rai nga myit ai. Ndai hte e, daw lahkawng hku na, jum ai hku na, hkinjawng na hta tsun ai. Lai mai wa sai, 14 ning, 2021, 19 ya laban shara de, Jinghpaw Wunpawng laika hte htunghking hpawng a, shawng nnan lang ngu na, langai lang ngu na, labau shang, Jinghpaw laili laika hte htunghking shi, htunghking ningli shakum shabat hpawng labang kaba hpe galaw la mat wa saga ai, dai shara hpe, dai shara hpe na de, bai mi dum shangai mu lu re. Dai majaw, dai ni kalang mi bai lahkawng lang ngu na, Jinghpaw Wunpawng laili laika hte htunghking ningli shakum shabat hpawng hpe bai galaw la mi hta sha n-ga, ngai hku na mung lahkawng lang ngu na, bai shanglawt lu na hkawhkang hpe hkam la lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe jaja shakawn nga ai re. Ndai hpe, lai mat wa sai, 2001 ning prat ai Ningshawng magazine, Padang Shiga hte, Yangon Htaksu, Jalaha, Hparat Ninghkawng magazine, Numhpawng, KCBC a Numhpawng, Lahkawng, TKBC a Numhpawng, ndai lam ndai mi hta e lang hte lang, garai jan lai mat wa sai gaw re. Rai timung, dai ni dai hpe lang bai hkinjawng nna, kawng ni hpe gaw bai hpung jat la nna, bai ka jat da ai ngu lam hte tsun yu mu ai. Dai ning na magazine gaw e, 2015, 16 ning na, Yangon Insein Chyumjawng Pahtau magazine hte Kutkai Chyumjawng magazine kaw bang da ai re. Dai ni mungkan hpe yu dat yu ai shaloi e, mungkan shagu, mungdan shagu, masha amyu shagu, n nga n mai dik htum ai lamang kaba, ahkyak kaba, kru, sanit nga me ai re, dai gaw Myen hku nga yang e, chau ye taw mu rai nga ai, bada ye makam masham, siwa ye sut masa, lumu ye shinggyim masha sa, kanya ye hpaji balat, nainga ye mung masa, chyanma ye hkamja lam, sa bai le yin chye mu, ngu wa taw mu, nga yang e, Myen hku tsun ga yang, chau ye taw mu rai nga ai. Mu ngu ai hta e, sa bai le yin chye mu rai nga ai. Sa bai le yin chye mu hpe hpa majaw, laili laika hte htunghking hpe hpa majaw, yawn da da, pawng tawn da da nga hpe yu dat yu shaloi e, htunghking hta e amyu myu nga, htunghking amyu myu nga hta e, grai ahkyak ai aga lawm nga ai. Ndai aga hpe aga n nga yang, laika n mai galaw re majaw, grai ahkyak ai aga hpe mahta na galaw da ai re majaw, laika gaw ahkyak nga ai re majaw, htunghking aga hpe mahta na galaw ai, htunghking laika na mahta na laika hpe galaw ai re majaw, Jinghpaw laili laika hte htunghking sa bai le yin chye mu ngu na, kapyawn na ka da hpe mu lu ai re majaw, laili laika hte htunghking ngu ai gaw, hpunau re, marun re, galoi mung n mai hka ai, langai hte langai gaw, madi shadaw hkai nga lam hpe mu lu ai. Bai nang yu gat nga yang e, dai ni mungkan hta yu dat yu yang e, mungdan sha law law masha amyu myu nga ai, masha bai hkying si jan nga ai. Dai hta law law nga masha ni hpe yu dat yu gaw e, masha nni man nsam, shan atsam hpe yu nna hpan sumran tawn da hpe mu lu ai. Shan hpraw, shan htoi, shan jang, Mongoloi, shan htoi, Europoi, shan hpraw, Negroi, shan jang nga na, hpaw san, hpaw hpan masum nga ai. Mongoloi ngu ai gaw, shan htoi gaw, Asha hten masha re, mungkan masha shaban a, maya hpe num, tsa lam shadang 50 re. Europoi ngu ai gaw shan htoi re, Europoi ngu ai gaw shan hpraw re, mungkan masha shaban a tsa lam shadang 40 re nga re ai. Negroi ngu ai gaw shan jang Negro re re, mungkan masha shaban a tsa lam shadang 10 re nga re ai. Rai yang e, dai dang law ai masha shaban e hpe yu dat yu shaloi e, mungkan hta e, aga hpan gade nga a ta nga yang, ga hpan 6809 nga ai. Dai 6809 hta e, Asha dan hta gade nga a ta nga yang, 2923 nga ai. Dai 2923 hta e, Jinghpaw ga kaw na bai ningpawt hpang na garan mat wa ai hpan gaw 100 jan rai nga ai. Dai majaw, anhte Jinghpaw ga kaw na bai hka garan mat wa, bai ga mat wa ai ga gaw 100 jan re. Dai 100 jan kaw na ga mung law law pru wa hte maren, laika mung law law hpe shangai shabat dai ya gaw, anhte Jinghpaw ni a Wunpawng myu sha ni re ngu lam hpe mung tsun yu ai re. Dai majaw, Jinghpaw laili laika ni htunghking hta lawm ai, laika hte htunghking gaw grai ahkyak ai hta lawm nga ai ngu lam hpe tsun yu ai re. Bai laika labau hpe bai yu dat ga yang e, mungkan hta e laika hpa amyu myu nga ai, Shanhpyi laika, Sumla laika, Pesa, Chusa, Chawsa nga ai Nlung laika, dai ni anhte hkyap hkyap lang taw nga ai, Maisau laika ngu na, laika hpan amyu myu, hpan amyu myu nga ai hpe mu lu ai. Dai hpan amyu myu nga hta e, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni lang lai mat wa gaw, Shanhpyi laika hte Sumla laika ni hpe lai mat wa sai ten hta e, lang lai mat wa saga ai. Dai ni hta hkyap hkyap lang taw nga ai gaw, Maisau laika rai nga ai. Ndai Shanhpyi laika labau hpe bai hkawn yu ga nga yang e, dai ni anhte lang taw nga ai Chyoi Pra ai Chyum laika gaw, mungkan hta dik ai lam kaba 17 nga ai. Dai dik ai lam kaba 17 hta e langai mi rai gaw, langai mi gaw, anhte lang taw nga ai Chyoi Pra ai Chyum laika gaw, mungkan ntsa hta nga ai laika hku mahkra wan mahtap na nga ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a lam hpe sawk sagawn ka da ai laika buk gaw 500 jan nga ai. Dai ram naw htam na ai nga laika buk a yawng hta asak kaba di htum gaw, anhte lang taw nga ai Chyoi Pra ai Chyum laika rai nga ai. Ndai Chyoi Pra ai Chyum laika asak gade ning rai sai nga yang e, 2800 ning jan sai re. Dai majaw, dai ni anhte lang taw nga ai Chyum laika gaw, asak 2800 ning jan na sai. Ndai 2800 na sai Chyum laika hpe, laika ka sara ni 40 jan gaw, shaning 600 ning jan mahkawng da ai Chyum laika hpe mahkawng dat sai, dai ni na anhte Chyoi Pra ai Chyum laika dingsa hte ningnan ngu na lahkawng hpring wa ai re. Rai yang, ndai Chyum laika hpe moi shawng de Shanhpyi laika hte ka da ai re. Dai majaw, Shanhpyi laika gaw mungkan laika mahkra a ginjum shawng nnan na labau shang ai laika gaw, Chyoi Pra ai Chyum laika, Shanhpyi laika re ngu lam hpe chye lu ai. Bai matut na, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hte bai matut yu ga nga yang e, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni mung, moi Mongolia ga gaw naw nga ai hta e, Shanhpyi laika lang na, grai chye chyang gawng hpan, mayat maya ringchin lai mat wa masai lam hte, dai ni, Wunpawng sha ni a Shanhpyi laika labau hta e ka da hpe mu lu ai. Ndai Shanhpyi laika hpe gara kaw na lu la a ta nga yang e, n-gawn wa magang gaw, mungkan ting kaw nga amyu sha ni hpe ndau dat ai, sutgan jaw na matu ndau dat ai shaloi e, n-gawn wa magang gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe Shanhpyi laika garan dat ya ai. Rai timung, ndai Shanhpyi laika hpe htaw Mongolia ga kaw na shaning na na lang ai hpang e, Tibet kawng pyi mi ngu ai, Kawngra ga kaw bai wa nga ai. Kawngra ga kaw shaning na na nga wa na, Mawa ga de bai yu wa ai. Mawa mung de bai shang wa ai. Mawa mung de bai shang wa ai shaloi, Shanhpyi laika shamat kau ai. Gara hku na mat mat wa a ta nga yang e, dai ten hta e Mawa mung gaw grai hkum shan ai, mashem ai, Han ngu ai Mawa amyu ni nga ma ai. Ndai Han amyu sha ni hte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw gasat hkat ai. Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw BC 600 ning, lai mat wa sai shaning 800 ram kaw na, hpyen gasat ai lam hta grai magrau grang na, grai shawng ai amyu ni re, dai ni htu hkra anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw hpyen gasat ai, magrau grang ai amyu ni re, ngu ai hpe labau hta mu lu nga ai re. Rai yang, Han amyu sha ni hte hkrum ai shaloi e, lamu ga nhkan e majan hpang byin na, gasat hkat ai. Gasat hkat ai shaloi e, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni shawng nnan taw hta, dang mahka byin rai sai, padang dip la mahka byin rai sai. Rai timung, hpang jahtum e, dai Han masha ni gaw n-gun galaw nna chyawm hte gasat ai majaw, hpang jahtum gaw yen nna, Maling la Wumzaw de gaw yen mat wa ma ai. Hpang jahtum e ndai Shanhpyi laika chye hti chye ga ai ni mung, gumgai dingla mat wa ai. Bai matu sharin na lam ahkaw ahkang mung htum mat wa ai shaloi, hpang jahtum e kawsi kyet nna, ndai langai sha nga masai re majaw, Shanhpyi laika hpe jawm hkawm sha kau ma ai, nga ai. Shanhpyi laika labau hta e ka da ma ai hte dai ni mu lu nga ai re. Rai yang, ndai Shanhpyi laika hpe sha kau ai, chyu sha kau ai aten hpe bai maram dinglik yu shadan da ai. Han Dynasty, Han Minset i, Mawa mung gaw e, Qin Minset gaw nga ai. Qin Minset a hpang e, Han Minset. Dai Han Minset gaw, grai dingdun tap ram da lu ai re. Dai majaw anhte Jinghpaw Wunpawng ni sha ni gaw, lai wa sai 12000 jan hta e, shanhpyi laika la nna, grai lingchying nga kaw na, hpang jahtum e, shanhpyi laika ju sha kau ai ni nga ai. Htunghking hku na yu ga nga yang, lai wa sai 1000 jan hta e, lungseng htu ren, ahku langai hte nsen sali mai dum ai, lungseng htu ren pyi naw dum lu hkra, wot dum lu hkra, grai hkam lai mai wa sai, htunghking hpe grai sheng lai mai wa sai, amyu ni re lam hpe e, dai ni Jinghpaw htunghking manau maka hte yap rai na, htu shaw la lu ai alung rai ni gaw, sakse galaw nga ai re. Bai mahtang na tsun ga nga yang e, AD 2200 du ai wa ten hta e, mungkan hta e, Mai Sau laika byin wa ai. Mai Sau laika hpe Arabia masha ni gaw shawng ningnan ata hte galaw hpang nga ai. Dai hpang shaning 100 ning na ai hpang e, AD 2300 du ai hpang e, ta hte galaw nga ai dai Mai Sau laika hpe, jak hte, ta hte galaw kaw na, jak hte bai na hkum jat galaw mai wa majaw, dai ni mungkan chyam ra, gumhpraw gumhpraw ne law, myit din taw nga majaw, jak hte galaw ai majaw, dai ni mungkan chyam ra, Mai Sau laika ni bai chyam ra wa lu sai re. Dai hpang e, AD 2200 kaw na, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni laika lu la ai ten du hkra, 1819, 15 ning du wa yang, shaning 400 ning na ai. Dai majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, laika lu la ai, masha ni laika lu la ai hpang, shaning 400 ning hpang hkrat ai amyu ni re ngu lam hpe mung, madu ni hku na chye da na nga ga ai re. Ya, shawng nnan e, dai ga ningdin hpe shawng nnan tsun yu ai. Dai zawn, shaning 400 ning jan na ai hpang e, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw tsawra matsan dum ai hte e, Jinghpaw laika lu la na matu mahkun shaw dat ya sai re. Jinghpaw laika hpe e, Sara kaba Doctor Ola Hanson a shawng gaw e, sara kaba marai kru galaw lai mat wa masai. 1839 ning hta Assam, India hpang de e, Doctor Mai Brownson ni gaw e, shawng ningnan Roma laika hkum hpa hte e, Roma laika hkum hte e shawng nnan, Priests and Singpho and English ngu ai laika hta e, English, Assam, Singpho ngu ai Jinghpaw hte Naga ni a laika hpan mali hpe e, Roma laika hkum hte shawng ningnan galaw hpang lai mat wa sai. Lahpang ngu na hta e, 1843 ning hta, Sara kaba Doctor Francis Mason ngu gaw, hping sat sat sa na re, shi gaw Myen laika hte galaw hpang lai mat wa sai. Masum hta, 1846 ning hta e, Sara kaba Reverend Doctor Josiah Cushin ngu ai gaw, Sam sasana sara re, shi mung Myen laika hte bai galaw chyam lu sai. 1849 ning hta, Sara kaba KBC a labat lahkawng hku na du sa wa ai, Sara kaba William Henry Robert mung, Myen laika hkum hte kalang bai chyam lu ai. Rai timung, hpang jahtum gade shakut timung, atsam htum a nawng lai mai wa ma sai, rai timung, hkridu ndai lu ma ai. 1882 ning hta, Sara kaba Hkrawng Hkai hte Mama du sa wa ai. Sara kaba Robert gaw, Mama Robert n nga mat ai ten hta, kasha mang ai nya ya, Dora kasha hpe, sasana galaw ten hta, mang ai hte nang n mai re majaw, American sasana ginjaw hte, mang ai nya ya, kasha shingtai ai hpe, mayu gumdai hpe wa sa na, bai sa wa, bai sa wa ai ten hta e, Jinghpaw laika galaw ya na matu, Sara kaba Hkrawng Hkai hte Mama hpe woi sa wa ai. Sara kaba Hkrawng Hkai hte Mama mung, Myen laika hte bai shakut chyam lu ma ai, byin ai. Dai hpang e, 1843 ning kaw na 85 ning hta, Sara kaba R.H. Ferguson ngu ai wa, Myen laika hkum hte myit n daw sha, atsam hkum bai matut lai mat wa sai. Dai majaw, 1839 ning kaw na, 9 ning, 1895 ning hta, sara kaba ni marai kru gaw, atsam htum shakut lai mat wa nga timung, n bawng dang nga ai. Hpa majaw nga yang, Jinghpaw ga hpe Myen ga hte n mai ga ai ni law law nga ai majaw, ningsen madawn, ga yan masa, ga sa ga wa, tsaw myem ni grai shai hkat ai, ga n hkrat ai, n gri ai, lachyum grai shai hkat ai majaw, rai nga ma ai re. Ga shadawn yu ga yang e, ndai kayin sasana sara ni gaw, 1846 ning kaw na, 1892 ning hpe, 16 ning tup Jinghpaw ni hpe sasana galaw ai re. Ndai sasana, kayin sasana sara ni gaw, Sara Cushing galaw da ai Myen laika hte, dai ni na anhte ayan hkawn taw nga ai, wunli yawng yawng hpe, Myen laika hku ka da hpe, Jinghpaw hku ga dat ai ga yu nga ai. Rai timung, ga si ni kaw mi n mai ka ai majaw, rai jahkring kau ma ai. Moi shawng de gara hku hti ma ta, ngai nang kaw mungga da di. Wunli yawng yawng hpe, Yesu hpara akyu ara, kawa hpara tsaw ai ra ai, Wenyi hpara myit ja hpring hkrum ya, anhte ntsa hkrat tup nga nga, Amen. Ndai hku rai nga. Ndai gaw shara hku shin, Myen laika hku na, wunli yawng yawng hte kai da. Dai ten hta akyu ara nga ni, jahkrung nga ni, n mai ka, n mai ka ai majaw, ndai hpe anhte ting kyu ai n la ai, n mai majaw ya gaw hpang chyawm e, wunli yawng yawng Karai hpe shakawn nga ni, ndai mahkawn rai lu ai, Jinghpaw laika hte gaw mai ka ai, Myen laika hte gaw n mai ka ai, sakse ndai mahkawn gaw dum nga ai. Madu gaw hpara nga ai, dai hpang e Karai Kasang moi ladat hpang rai lu ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw Jinghpaw Wunpawng myu sha ni tsawra hpe tsawra masat lu ai majaw, Myen laika kaw na n byin ai rai timung, bai nna Jinghpaw laika hpe byin hkra galaw ya lu na rai nga, Sha Kaba Doctor Paula Hanson hpe American dingjaw kaw na, Myen mungdan Jinghpaw mungga du hkra sa dat ya ai mahkun pru wa sai. Sha Kaba gaw Sweden, Uyopa dan Sweden masha ni de, 10% de, 10% de jan a masha de, Saint Paul Bethel Seminary jawng de, New York kaw na du jawng wa langai kaw na awng kaw wa de, Bethela hkalup hpung kaw na hpung sha langai ni de, Ndai Sha Kaba gaw, dai ten hta mungkan ting gaw hpaji chye dik htum ai marai masum sha chye ai. Hpaji chye dik ai linguistic ngu ai hpaji chye dik htum ai marai masum hta langai mi re. Shing na American mungdan ting gaw hpaji chye dik ai marai 10 nga, marai 10 hta langai mi gaw Sha Kaba rai nga ai re. Shi gaw Sweden ga, English ga, Germany ga, Greek ga, Hebrew ga ni hpe grai ningdawt ai wa re. Dai hta n-ga, kaga amyu ga, 40 jan hpe sawk sagawn hkaja ai wa rai nga ai. Ndai ram byin ai Sha Kaba hpe Karai Kasang gaw anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe sa dat sai re. 1890 ning December shana 22 ya, laban hpang 1 ya shaning re. Dai shaning Sha Kaba yan gaw, Jinghpaw mungga de, KBC a nambat 3 ngu na Sha Kaba gaw, Jinghpaw mungga ngan gaw, sasana hkum jaw sa wa ai. 1885 ning May shana 15 ya laban shaning re, dai shaning hta e, shawng nnan Sha Kaba, shawng nnan Roma laika hkum de galaw hpang da ai Sha Kaba Brownson a laika hte e, Yangon sasana hkum jaw lu hkrit kaw e, ndai pyi a ye nna shaning nga chyi jan kabai dan da laika hte, bai mu hku nna, bai hti chyam mi, bai hti chyam mi, hpang shawng shawng nnan, shawng lagaw she shan rawng ai nga hte maren, Roma laika hkum hte galaw da ai laika hkum gaw, byin nga sai. Dai majaw, dai Jinghpaw laika lu lu galaw gyit shalat da hte, Sha Kaba Paula Hanson gaw, Jinghpaw laika hku galaw ni hpe sakoi ntsa e ra dat ya na, Sha Kaba yan mama gaw, Yehova Karai Kasang e, dai ni kaw na, ndai laika hku galaw gaw, Jinghpaw masha ni a matu laika byin wa nu ga law nga, akyu hpyi majai shaman ya masai. Yawng nachying kabu chyeju dum let, lahkawng sumlang jawng dum, olale hui, olale u kum nga, jawm hkru jahtoi hte, Karai Kasang chyeju hte mungkan nhtoi ningpawt Wunpawng sumri, Jinghpaw laika hpe lu la masai re. Bai nna, India asuya hku na mung, KBC sara ni hpe shang n ga ni, Jinghpaw laika hpe, RCM a jau ni, Anglican, Bishop ni yawng hpe shaga hkrum da na, Jinghpaw laika hpe tara shang shagrin ya masai re. Sha Kaba gaw hpa tsun a ta nna, shi nan tsun da ga si n rai nga myit dai. Ngai gaw dang di lu ai made, Jinghpaw myu sha ni a matu Jinghpaw laika shalat da ya ni ai. Ngai shalat da ya ai Jinghpaw laika gaw hkum tsup sai ngu n tsun yu ai. N hkum tsup ai ni hpe pat prat hpaji hkrai mau bu la lu sai Jinghpaw ramma ni tut nna, jahkum shatsup madang sharawt la na matu, ngam da nngai law, nga na ap ya ai. Jinghpaw laika ap ya shaloi gaw, shatsam jaw ga hte ap ya ai. Chyum laika ap ai shaloi gaw, shatsam ga hte, shaman ga hte, lagam ga hte ap ya ai. Dai gaw, Jinghpaw laika lu la ai hpang e, 32 ning na ai hpang e, 2967 ning March shata 27 ya, shata de 4000 chyen hta e, sasana shang wa ai 50 ning Jubilee hta e, Chyum laika ap ya ai. Dai shani shi mungga law law hkaw ai. HM mungga woi kaw nga ai. Dai mungga hpe yu dat lu she, Jinghpaw laika hte seng na mungga madu langai mi, Japan kaw shaga kau da, mungga shaloi kau da hpe lu ai. Gara amyu rai timung, laili laika n lu yang gaw, myi hten ai wa hte maren, nhtoi hpe n mu lu nga ai. Nanhte Jinghpaw ni gaw, shanhte laika shamat kau masai da. Karai Kasang matsun dan ai, Karai Kasang matsan dum ai majaw, ndai a prat hta, nanhte Jinghpaw ni mung, mat mat n mai, du sha mung n mai re ai gaw, Mai Sau laika bai lu la myit dai rai, nga na, sha kaba Ola Hanson tsun kau da ai, ja Jubli mungga ga hkaw mi rai nga we ai re. Dai majaw, sha kaba Ola Hanson gaw, 1897 December shata 22 ya shani kaw na, 1928 ning, 38 ning tup Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni matu ap nawng lai mat wa sai sha kaba rai nga ai. Shi a chyeju a matu dai ni, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Jinghpaw le Chyum laika sha n-ga, kaga amyu Jinghpaw laika kru hpe mung, anhte hkam na lu saga ai re. Ndai Jinghpaw laika hpe e, 1895 ning kaw na, 2015 ning du hkra, dai ni tup hkra yang, shani 100 hkru rai sai re. 1895 ning kaw na, 1916 ning du hkra, 21 ning textbook laika muk n nga, ndai hku na lut laika shangun ai mat wa sai re. 1916 ning kaw na, 1966 ning du hkra, shaning 50 ning, Jinghpaw sharin laika hte sharin lai mat wa sai. Ndai sharin laika gaw, Myen mung kaw na jet da re, ndai gaw origin ka la na rai sai. Ndai gaw, ndai laika buk a asak gaw, shaning 90 ning na sai. Ndai gaw, Jinghpaw hpung jawng nnan hpung laika, ndai gaw, jawng ji laika re. Ndai gaw, Jinghpaw hti laika tsang langai, ndai gaw, nlang laika buk re, ndai gaw, ndai ka la re. Ndai gaw a hpyi n kap ai, ndai mung gaw, ndai kalang ta hte, n du ai kalang mi langai lahkawng de. Ndai gaw, tsang lahkawng laika, ndai gaw, tsang sum laika, Jinghpaw hti ai laika, hpung masum, Kachin Reader, nga ndai gaw, tsang sum laika re. Ndai gaw, Jinghpaw hti ai laika, hpung mali, Kachin Reader 4, ndai gaw, tsang mali laika rai nga ai. Dai majaw, ndai laika gaw, asak 99 ning na sai rai nna, shaning 50 ning sharin lai laika rai nga ai. Ya ginhtawng jawng dai hkan e, anhte ma ni hpe ndai copy soi na, i copy galoi na, anhte shaning ni hta tan langai, tan langai ndai hku na, sharin mat wa ai gaw, 5 ning rai yang gaw, laika hku ma na re, ngut na re, ngu na, dai jan lahka ni hpe ngu na, hpaji jaw ai re. Dai hpang e, hkying mi ngu de ahkyak re majaw, yu tsun mu i, kaga gaw ta tawn da re majaw, ta gaw hkying na ga. 1916 ning kaw na, 1966 ning kaw 50 ning sharin ai. Dai ten hta e, sasana jawng ni, dinghkrai sasana jawng ni, asuya jawng kaw hkaw tawn da ai lamu tsang jawng ni, hpyen dap, first, second, third, fourth, fifth nga ai Kachin Jinghpaw hpyen dap hkan e, Jinghpaw laika hpe e, rak daga rai na sharin dan rai ma masai. Hpa majaw yang, hpyen dap hkan e, Jinghpaw laika chye ai ni hpe e, aya sharawt ya ai, shabrai jat ya ai, dai majaw, moi na hpyen la dingsan gaw, Jinghpaw laika grai chye ai. Dai majaw, 1962 ning March shata 2 ya she du wa hta e, Myen mungdan ting hpe Pyithu bai ting kau ai. Pyithu bai ting kau ai majaw, sasana jawng ni, sasana jawng sha n-ga, kaga dinghkrai jawng ni hkan e, sharin ai Jinghpaw laika jawng ni hpe e, Myen mung asuya kaw na pat shadang ai hkrum sai re. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni sha n-ga, kaga amyu baw sa ni hpe, anhte Wunpawng amyu sha ni hte maren sha shinggyim ahkaw ahkang hkrit sum ai sai re. Dai shani kaw na, dai mi 1966 ning kaw na, dai ni du hkra 49 ning, anhte Jinghpaw laika hpe atsawm gara shara lu sharin ai majaw, Jinghpaw laika sharin hkra ja na, Jinghpaw laika hpe ga yan sha hte hkrak n lu sharin ai majaw, n-gun yawm mat wa gaw, dai ni du hkra rai nga ai re. Rai timung, 1849 ning January shata hta e, Tibaw hkawhkam kaw e, sha kaba Robert gaw htingra sa hpyi shaloi, Tibaw hkawhkam a hpa tsun dat a ta nga yang, Robert e, ulaw ulang ga na, hpa sa tam sha hkrum ai wa rai n ta? Dai ram sai, Jinghpaw sha ni hpe na, laika sharin ya ya na rai yang gaw, le tawt na gwi la hpe, sa shawng shawng sa sharin chyam yu u, nga na tsun kau da ai lamu ga, Mandalay Aung ni gaw e, kasa ni jawm sai manau poi kaba hpe dum lu sa ai re, dai gaw Karai Kasang anhte hpe lajang ya ai aten madi chyeju hkum hpa rai nga mi ai re. Rai timung, 1996 ning, April shata 12 shani, manau shadum baw bau hkrum ai. Dai ni du hkra, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng a gaw sung sung hta e machyi nga ai manau shadum labau rai nga mi ai re. Dai majaw, ndai gaw Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a chye nan chye da ging ai Jinghpaw laika labau dum rai nga mi ai re. Ya machut na, nang gaw ka ga hte ngai, nambat langai de bai yu ga. Nang gaw gaw n lawng ngai re, Kayan masa amying ni, daw 2 hku na bai yu ga ma yang e. Kayan masa dat ni. Jinghpaw laika lachyum. Jinghpaw laika lachyum hpe gara kaw mu lu ta nga yang, Jinghpaw laika jawm sai kaw na hku sakat le, lai mat wa sai shaning 20 ning, Jinghpaw laika a hku sakat gaw ndai hku ka da nga ai, laika jawm kaw na hku sakat le. Jinghpaw laika lachyum. Langai, Jinghpaw laika ngu ai gaw, Wunpawng amyu sha ni a asak hkrung nga lu na matu, asak seng lu seng la ma lu re. Lahkawng, Wunpawng sha ni hpe ninghtoi jaw ya ai ninghtoi ginhtawng re. Masum, Wunpawng amyu sha ni ngu ai amying hpe shangai dai daw masat jahtawng hkrum ya ai wa re. Mali, Wunpawng amyu sha ni a htunghking hte labau mawng ni hpe n htum n mat mat hkra mazing da ai sutdek re. Manga, Wunpawng amyu sha ni hpe shada makai hkak hkra shagawn majup shajup da ai ginshi gari re. Kru, Wunpawng amyu sha ni hpe shim lum hkra makawp maga ai luksuk kaba re. Sanit, Wunpawng amyu sha ni hpe shada makai hkak hkra, oh, sorry, matsat, mungkan sutgan amyu magup sumhpa yawng mahkra hpaw la lu ai ningshawng sumsaw tsaw tai re. Jahku, Wunpawng amyu sha ni a tsaban shawng nang sumtsan mada myi jat pan bawm re. 10, Wunpawng sha ni a ga de laika hpe magap kau yang, Karai Kasang hpe ating tawk nhkap ai lam rai na re, ngu ai ga lami kaba ni gaw, Jinghpaw laika a lachyum kaba madung ni rai nga mi ai. Dai gaw, Jinghpaw laika a lachyum kaba ni rai nga mi ai. Ya, hpring na e, Jinghpaw laika, Kayan masa, shingrai, Wunsat Hpaji, Ramma. Dai gaw shawng nnan e, ano, hpa shawng nna laika hpa ta ma ai. Ano, dai Kayan masa mying ni hpe gaw, English laika hte, Myen laika hte maren sha e. Dai ngai bai tam sawk sawk na bai ga ai. Amying shingteng nau, ni yawng hpe nau nga i. Kapten Dawdan Duwa Lahpai Tsaw Bawm Jinghpaw Prat, nau nga ai. Nambat lahkawng gaw, ga mying hkawt pronoun, nan za. Amying shingteng a malai lam ga ni e, Gauri Panlawng, nang, nanhte, anhte, nanhte, dai, shi, ngan, nan za, nga ai. Nambat masum, amying shadan, adjective, Jinghpaw laika, hpa baw laika re, asak rawng ai laika. Amying shingteng hte shadan shalak ai ga si. Chyum laika, kaning re chyum laika, chyoi pra ai chyum laika. Dai, ga galaw, verb, shamu shamawt ai hpe madun ai ga si. Galaw ai, bawngli galaw ai. Sa ai, jawng sa ai. Ga shadan, kriya, vitidana, adverb, shamu shamawt ai hpe shadan shalak ai ga si hpe, shingnai ga yan ngu ai re. Bungli n yup n sha galaw ai, nawku jawng de tinting sa ai. Kru, ga matut conjunction, tampan da nga ai, zakasek da nga ai, ga shadawn ga da sha re. Ga yan ni hpe matut da ai ga si ni re. Sanit, ga madun, preposition, dai gaw, gara de, gara kaw, kanang, shara ni byin taw nga ai hkram ni hpe madun ai ga si nga ai. Bai Jinghpaw laika hta e, a, a, e, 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 ngu adverbs ni nga ai. Laika hpung de nga a ta nga yang, 40 re, ne ahkyak ai. Dai ma, nau ga nga, a, e, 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 ngu na za lu ra, 40 re. 40 kaw na, wai, taw, ai, kaw na za du hkra, laika hkum 40 yawng e baptize. Dai 40 kaw e, wai, du hkra gaw, gayi re. Gayi ngu ai gaw, nsen pru ai hpe gayi ngu ai. A kaw, e kaw na hpe sa du hkra rai yang e, 45. A, a, e, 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 i, o, u, i, au, o, oi, du hkra, 12. Ma, ta, da, ka, kya, hka, ja, ka, kya, hka, hkya, la, nga, na, nga, nya, pa, pa, pya, ra, sa, sha, ta, sa, sha. Sa hta wa ya za, hkum sat, re yang e, 12 gaw, tara ngu ai Myen ga gaw, tara, tara tam, English gaw vowel, vowel A E I O U rai nga ai, English gaw A E I O U yang e, anhte Jinghpaw ni gaw, A, E, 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 I, O, U, I, U, oi, rai nga ai. Ndai hpa ja ja ni gaw, nsen ru ai, ngap, ngap, ningsen rawng ai laika hkum gaw, vowels ngu ai, ningsen rawng hpe gaw, consonant ngu ai, ningsen rawng ai ga hpe gaw, gayi ngu ai, ningsen rawng hpe gaw, gala ngu ai, ayi hte la yaw. Dai gala hkrai sha re yang, nsen ru ai, ba, ya, da, ya, hka nga, nsen ru ai. Rai timung, ndai ningsen ru ai ndai consonant ni hte, vowels ni hte i, A E I O U ni hte i, shan English hta yang, A, a, E, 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 i, o, u, i, o, oi, kawng hkat ai shaloi, nsen pru nga ai. Ga shadawn ba ngu hte, a ngu ai kadai, ga dai kawng dai shaloi, ba. Ba, ba, be, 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 bi, bo, bu, bai, bau, bo, boi. Nsen ni pru ai. Ga shadawn, ya yang yo yi yang yi yi, yu ya yang yawng yu ya yawng. Na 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 ni ni. Hkawhkam hkrit hkam hkawng, hkawhkam hkaw hku hkan. Dai ngwi na le, dai ngwi na lang na gaw, dai gaw, dai ya, na shadawn sai. Dai majaw, hkying yu ai gaw, ga la gaw e, ga yi matut bawng dat ai shaloi, laika hkum nsen pru wa ai. Nsen pru nga ai ndai laika hkum e hpe matut dat ai shaloi, ga yan byin wa ai. Ga yan ga shaloi, grammar, ga yan masa hte hkrap hte ka ra ai. Jinghpaw laika sai kumla kaba ni, dai gaw e, ga shadawn ni law law ka da ai, da gaw du jang e, anhte tsin jang bai wa shi jang e, tsin jang e, laika hkum law nga ai. Ga hkring, hkrung ra shang gaw ga hkring hkum gaw. Ga yan hpe mi ga shaloi, ga yan kru wa jang, ga yan mi man ni hpe, ga hkring sa la hkum la re, ga shadawn gaw law gaw ka da ai. Aw, nambat lahkawng gaw, ga sa shing ai ga hkring kaba, yan semicolon hpyi. Ga yan langai mi hta, ndai kumla rawng sai i, nga jang e, shawng na ga yan hpe lachyum bai htang hte shaw ai. Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a lu di dai hpang htingbut htingra gaw, ga n htum ai, ndai kumla rawng sai. Dai hpe bai shadang ai, majoi shingra shakawng hkum ga rai wu ai. Rai nga. Dai majaw ndai mying kahtawk lahkawng hte, lahkawng hte masum gaw bung ai. Lahkawng hpe law law lang ai, masum hpe nau lang ai. Dai nambat mali, hkan na su na i. Nambat mali ga mau, ndai grai shut ja ai, hkrum ra, ndai ga mau mai bang ai. Ga mau ngu ai gaw, kabu hpa, yawn hpa, kajawng kaja hpa, amyu jaw ai zawn e, tawk tawk, ngap ngap nga tsun ai gaw, ndai ga mau bang ai. Anhte Facebook hkan rai ngu i, manang hpe laika grai hku hkaw tsun nga ga dan na, tawk nga bai ga hpe, jine shut ai. Jin majaw gai. Shu jin nang lo, na jang sa, a cha, ma dik sa, nga e, ding, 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 nga nga e, hkyak ai, hkrum na, mai ga lo, Facebook gaw grai mu ai, so ra, hku grai shalaw dan dan grai so ai lo. Bai ga san, ga san hpe hpashi ma, dai wa anhte yawng chye i, shasha shani, shasha shani, hpa galaw ni, hpa rai kun, da i, law, ga san na ai. Bai lu, ga htum, ga htum, full stop, htawk nga ai. Ga yan lachyum langai mi ga ngut hpang shagu, ga ngut shagu, ga htum bang ra. Ga baw gaw, ga htum ai bang ai, lapran gaw ga htum ai bang ai, ga baw gaw anhte kalang a pren mu ai i, ga baw gaw ga htum bang ai. Di rai mahpang kaw na htum taw sai. Bai ga nhtoi, ga nhtoi hte gaw, dai i, apostrophe bang ya. Ga sane, ningpawt ninghpang nga hpe, ga koi bang kau de jang gaw, npawt nhpang, ing nga hpe koi kau ai. Ing nga hpe lam koi kau jang gaw, ningpawt ninghpang hpe npawt nhpang, dai hpe bai koi kau de jang gaw, npawt nhpang. Bai nambat matsat gaw, sumroi, sumrai, mani hpa sumrai. Sumroi hte sumrai, magazine gaw hpe shut ai, anhte magazine gaw n re i. Sumroi ngu ai gaw, sawmba, sumrai ngu ai gaw, wuhtu, mani hpa sumla gaw, katun, dai mani hpa sumla hpe gaw, sumsai mung nga ai. Mani sumsai, mani hpa, sumroi, sumrai, sumsai, rai nga ai. Dai ni laika nga yang, htunghking wan na, htunghking wan na, amyu wan na. Nambat jahku gaw, ga shak kaji. Ndai hpe gaw, ga jawn, amyu langai mi galu kaba wa na matu, makam masham gaw, ahkyak ahkyak rai nga ai. Nambat shi gaw, ga baw, ga bat. Ndai hku na gaw, ahkyak ai lamang, lamang, lamang mang nga re yang, dai hpe lang ai. Minhpa e, verse hkan lang ai. Ga jawn, Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw BC 300 hte 200 daram hta, chyai hkrum machyoi ga ai, nga bra lai mat wa masai lam, sakse shadaw mu lu ai. Bai langai mi gaw, dai hte muk kaw hkum de hku hta e, ga baw ga bat lu na kaji, shinglang shingwang kaji, nga, ga jawn, lachyum gaw langai sha re, dan de hpe, lu na nga ai. Sumshi hpung kring ga gut hkai, kawan shingru nang teng wan nang hkai, pyaw htum hkyen hkum masam sim dai, anhte lu hpe shakawn. Rai nambat 12, hkret galaw, ndai hkyak ai yaw, ndai mahkret gaw, hkret da, shangan, ga shaw, dash, dash nga jang galaw ai, hyphen nga jang kadun ai. Dash gaw nau lang ai, hyphen hpe law law lang ai. Lachyum ga hpung ai ten hta e, hyphen hpe lang ai. Lachyum lahkawng e rin ai hta hyphen lang ai. Hparau, matut ga da jang, Hparau nga ai. N ga mayaw, nga mayaw. Ga ni ga jang e, teng hku ga ra ai. Lama na hyphen bang sa e nga jang, kani nga law mi na. N-gu nga jang, teng hku ga ra ai. N-gun, teng hku ga ra ai. N-ga, ga shawn, ga shawn sha nga ai. Bai underline, bum hkret hpyi ai, hkret bum nga ai, le gaw hkyak ai lam lama lam hpe, bum gaw hkret da nga ai. Bai nambat 14, mahkret nhkyen, hkret gren, hkret da hte, hkret zaw. Ndai hpe hkret zaw nga ai, ndai hpe gaw hkret gren nga ai. Ndai hpe nau nang ai, ndai hkret zaw hpe nau ga ai. Ga jawn, nang gaw masha ni hpe mung dai hku lang ai, gumhpraw jahpan hpe lang ai hpe mung dai hku lang ai, gumhpraw jahpan ga hpe mung tup ngu hpe loi mung lang ra ai. Nambat 15 gaw ga galaw sumrai nga hkyak ai. Sumrai, sumroi, mani hpa ga tun ni, mahkawn ga si ni ga shaloi ndai mi kahtawk lang ai. Mi kahtawk lu magang, ngoi magang ni, ngoi, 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 mi kahtawk. Joi lu hkan